Nan manaruah gulo di bibia, banamo adaik sopan santun. Adaik di lauik bajurumudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Baa nan wakatu iko kini, dek karano lah bacapek kaki baringan tangan acang jo janang, urang salapan janang alek, manatiangkan siriah ka hadapan angku mamak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, saruinyo kapado angku labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, saruinyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan. Siriah talatak dalam carano, carano Banja Rendo Ali, nan baukia balingka jo aka Cino. Pucuak rabuangnyo bakuliliang, tanjuang baliknyo bairiangan, pisak silayang-layang mandi. Sacampuang indaknyo basah, bapantang ilang di jamuan, malang kok napuak di andokan. Dari taluak Talang Silangau, bukan kapalang indah carano, bukan batuah-tuah sajo tuah dek urang karapatan. Bukan batareh-tareh sajo gilo manjamu di jamuan. Bapantang ilang di andokan, malang kok lapuak di kalangan. Aka Cino tindiah batindiah, panindiah lawan nan ka datang, kalok paku gulinggam lalok, tali aia mambunduah sandiang. Abih kuatir urang tukang, carano sudah tukangnyo mati, nan tak dapek ditiru lai. Baa nan wakatu kini, urang tampan dipandang urang, urang rancak didanga bunyi. Karano adaik lai balun ambo pakai, cupak nan balun bataralilih. Baa nan wakatu iko kini, mah lakek sapatah pituah tuo, mudiakkan sawah di alai, iliakan sawah di olo, di titih pambatang manjang, di bawah banto nan babiau. Iyo banyak siriah di balai, marabak pinang di bangkanyo, salipik sajo dibawo pulang, iyo sarato jo langkoknyo, kini talatak dalam carano. Buah bana dek kami silang nan bapangka, pokok karajo nan bajunjuang, suatu di alek nan bajanang, pihak kapado carano nan tatatiang. Sawok disingkok, siriah dicabiak, pinang digatok, gambia dipipia, sadah dipalik, santo dijalaikan. Dimakan andaknyo sakapua sorang, labiah sakapua rancak bana. Masak sorang, masak basamo, karandak buliah pintak balaku. Sakian bana dipulangkan pado jumalah angku umak niniak nan gadang basa batuah, guru-guru, alim ulama, sataruihnyo kapado angku labai-labai. Urang tuo cadiak pandai, sataruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari, walau nan urang karapatan, pulang sambah ambo itu pado Sutan. Sampai. Sadangkan lorong dek sambah nan mandatang, nan talimpah kapado kami, tatabua di muko rapek, diagak dalam ati, ditimbang dalam ijtihaad. Iyolah. Sapik duo, guntiang pun duo, katigo jalan pagi-paginyo, lelek tido, sumbiang pun tido, umpamo pahek lah tibo di barihnyo. Iyolah. Baa nan wakatu iko kini, gandang biaso batingkah, talempong biaso batalun, pihak dek gandang ka maningkah, talempong ka batalun, dak ambo ambiak duduak jo bario, barincang kato jo mupakaik, sipaik mananti ka puluah duo. Sampai, Sutan. Silakan. Artinyo, sapanjang kabanaran Sutan itu mah, gandang biaso batingkah, talempong biaso batalun. Pihak di gandang ka maningkah, talempong ka manalun, diambiak duduak jo bario, nak dirincang kato jo mupakaik, sipaik mananti malah ambo, kan bana baitu? Iyolah. Sapanjang kabanaran Sutan itu, kurang tak ado ka panukuak, sentiang pun tak ado ka pamilai. Dek karano lai ka baambiak ukua jo jangko, isinyo barih jo balabeh, insya Allah bananti di ambo tantang tu, Sutan. Insya Allah. Nyo ambo mantakan sambah. Nyo ambo mantakan sambah. Sapeknyo ambo mantakan sambah. Pulang sambah ambo tu ka bakeh kapalo mudo. Ruponyo ka dipulangkan ka bakeh kapalo mudo, jalan tarantang nan baturuik, suri tagantuang nan bauleh, sumua taganang nan basawuak, nan baukua nan bakabuang, nan babarih nan bapahek. Baa nan wakatu iko kini, iyolah nan bak jalan tarantang nan ka baturuik, nan bak suri tagantuang nan ka bauleh, nan bak sumua taganang nan ka basawuak. Iyolah. Nan bak baukua nan ka bakabuang, nan bak babarih nan ka bapahek. Mah manuruik adaik nan pakai, pusako nan baungguahi, limbago gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Pihak dek kato ka manjawab, karandak ka mambari, pintak ka mampalakukan, di ambo juo ko mah ka tarabik nan bapadi, ka tumbuah nan babijo, ka baa juo ko lah dek silang nan. Sampai, Sutan. Silakan. Sapanjang kabanaran Sutan nan ambo simak, mah jalan tarantang nan baturuik, suri tagantuang nan bauleh, sumua taganang nan basawuak, nan baukua nan bakabuang, nan babarih nan bapahek. Baa nan wakatu iko kini, iyolah nan bak jalan tarantang nan ka dituruik, nan bak suri tagantuang nan ka diuleh, nan bak sumua taganang nan ka disawuak, nan bak baukua nan ka bakabuang, nan bak babarih nan ka bapahek. Mah manuruik adaik nan bapakai, pusako nan baungguahi, limbago gayuang basambuik, pusako kato bajawab. Iyolah. Pihak di kato ka manjawab, karandak ka mambari, pintak ka mampalakukan. Ruponyo di Sutan juo ko mah ka tarabik nan bapadi, ka tumbuah babijo.